In your language, come here, how to say? Hello bayab song lam sogo norok na ani channel o ani mong Debbarma dini ang norok bay kaisa blog video share khlainai actually obo kaham kai blog video ungsogya tamni hunke ang o video no snambai tongmani kha memory ni bagai ang Nagaland tai West Bengal o beraimani o video rok no norok bay kisa share khlainani bagai te ani memory ni bagai se ang o video no upload khlaio ka norok nai tongni puilani sime pai thak jora. Ang puila Nagaland thangmani phunoknai omong ka haflong Assam hasteni belai naithok chumui se hapungo nanggai tong kubui kok sana thangka ang blog khlainai ni wansuk jagya aboni bage Nagaland no koyekta video clips khlaimao kamai thangka te o photo norok nugui tongmang khana obang Nagaland ni kaisa park ang berai furu photo bujakmani kaite kaisa ko obobo ang photo bujakmani abono kare ang afro aro Arunachal ni borok te Nagaland ni borok rok bai khe miliwi te kaisa photo bujakman tongo iko bo asuk jora tuni ani memory tongsho bebang no kamai thangbai kya video rok delete ngbai kya te ang abo April 2024 mano ang thangmani hingkai tabuk naidi ang aro beraimani rok simi kisa misa video ani thani clips tongsho abono kare ang bai thang video sakmarok kare hingke tabuk oboke Kolkata town no ang thangai tongo naiti borok ni aro taxi simisi mano kang taxi bai no thangka thangte obongkha Kolkata town Agartala ni chini town bai kisa belai no different bong abo belai no smart city ngai tong nai thok ngai tong te ang aro thangmani puila hangkai Victoria Memorial ang visit khlaina thangka. Oro kay mo hay part hormang. What do you wanna know? No kosho. Hunke omoke ang Victoria nok bisingo photo kaisa namani te obong kai beskangko namani te ang asak kabang photo najakliya ikonorok je nugui tongmani asuk na ang photo nakha aboni ulo kai no ang waisa bai thangka Howrah Bridge aro bo naidi aro rung rok kajak nai tong rung kotor hingke bui kabangma rung rok kalaima nugui ang bo aro rung kaka.